¿Y qué se supone que estoy viendo? Eso, mi querida amiga, no es nada más que porno. ¡Mira esto! ¡No, guasón, espera! ¡Me importa un pico! Defensas fallaron, Shanzo. ¿Sabe dónde está el local este de chinas que te hacen masaje con final feliz? Hostias, eso es demasiado. ¿Vamos los dos? ¿En qué te convertiste, dime? Yo soy lo que tú me hiciste. Que le gustas a una mujer, 2 puntos sube. Te fallé, fandom de Genshin. É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco. Vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo, vai ser sequência de vapo. Mas não se apega, não. Eu não quero compromisso. Não é...